Tangah baliak mah pangkalan kapeh, pino-pino mah dalam padi, dalam padi. Carilah baliak anaknyo lapeh, nak jadi bagadek kami, bagadek kami. Nan bakandang Tanjuang Manik, lai bagirang samalam kalanduan, samalam. Lah dialian gaek tampek namawi, pancaman lah tampak juo nenek, tampak juo. Dari sinan dari Bukik Batabuah, dipapanjangkan lagu Tanjuang Manik, sasudah ison, tikam pulo dek Iwin agak sudah buin. Kana sinan. Ka dikuruang jadi panyakik, dikambang banyak sansaronyo, sansaronyo. Dari Wanda Prama. Dipapanjang lagu nan iko, dipapanjang lagu ka Tanjuang Manik, nan taubek bana ati Bang Lulu, sabab nan Bang Lulu sadang ditinggakan palabuhan bana kini. Yo, tadi jan tu tambah pulo dipapanjang, yo, ka Iwin baliak. Tolong dangani mah, dek Abang Lulu, dajiang tu dek mah, Dari Wanda Prama. Yo, Iwin, Bang Iwin. Ulang pantun Iwin sabanta ko banyak. Nak taubek bana tangih Bang Lulu, sabab sadang ditinggakan palabuhan. Om, tiga saudara. Dari tiga saudara, tambah papanjang lagu nan iko. Sasudah Iwin naiak, tiga pulo nan di sabalah tukang oyak. Dek karano kami indak tahu namo tu, batanyo ka Damangguang Bungo Sarai, a sia pulo namo nan di sabalah tukang oyak ko Damangguang Bungo Sarai. Ko tanyo tiga saudara. Sabalun nan sabalah tukang oyak ko naiak, dari sinan Bukik Batabuah, nek Iwin agak sanang bulan dulu, Win. Tapi sabalun Iwin ko badendang, bapasan pulo ka Mak Endah, raunkan saluang agak sabalik dulu Mak Endah. Dari sinan Bukik Batabuah. Abang Lulu, Bang Wanda, saba dulu, cari nan lain, Bang, Dari Tumangguang Bungo Sarai, kato bajawek gayuang basambuik. Bapasan ka tigo saudara, wajar sajo tigo saudara, ndak tahu namo nan sabalah tukang oyak ko. Tigo saudara nan tahu, kan Erna Panama ageknyo. Bapasan Tumangguang Bungo Sarai, nan sabalah tukang oyak. Apa ya? Tambah dipapanjang, ulang ika, agak salah boleh ka dari sini. Bialah banang nak basauak, Stop. Baik. Kato bajawek dari si Ed, bapasan pulo ka Eka. Lain dak ka siko dek Eka lai. 10 kali Mak Endah manalepon cako. Baso ya. Ya, salamaik datang jo, Anton Dagang Sakato. Yolah, kito naiakkan lagu baklasik ciek lai dulu, manjalang kito baorgen pulo bandiak. Ciek lai kito lagu baklasik, kandak diairi Daman Indra dari Padang Panjang, 30 ribu lagu bakandakan Pariaman Panjang. Sasudah iko, lagu kandaknyo dari Dacan, jo Dameh Sukamudo, 50 ribu, bakarek rotan sasudah iko. Tadi lah lagu bakarek rotan, guys. Tapi sudah iko kito naiakkan. Bang Lulu, langsung dipapanjang. Ya, dari Bang Lulu, tolong manyampaikan kandak nan basambuang. Di lagu nan iko tolong buleh naiak agak sanabu buleh. Lagu Pariaman Panjang tu. Tolong buleh. Kandak Bang Lulu. Kato bajawek dari buleh. Di buleh nan panjang-panjang tu ndak tabao, nan pendeknyo lai je. Taurai ka kami nan basamo, nan bapitatai jo pititi, nan ibaraik samudaya. Kok alah inyo sayang ka ketek, tapi pangaruah jari inyo dapek palua di kaniang. Dapek dibali di mano sajo haragonyo. Indak doh maha kok dilipek saganggaman, makan tampeknyo indak banyak. Kasiah sayang kok kano